Ene nje ndaho meze neza ndashima. Mumbabarire kuba nciye inbox kugira ndabandikire nimero yawe ndayikuye muri rya groupe nyene y'iwawe. Ego je mfise ikibazo c'umugenzi wanje kandi uwo mugenzi wanje aheruka kumpa audio yiwe itariki 29 ambwira ko yagutuye ikibazo ciwe ndi no muri Saudiya. N'uwo mugenzi wanje rero yari ino yambwiye ko yahari itariki 29 z'uko kwezi guheze ambwira ko yakurondeye kugira umutabariza ataragwaye cane tibase kumuvuza ahantu hari ati randungikira audio wamuhaye nca ndamubwira ati Mugisha rero ukuntu atabariza abantu bamuha umwidondoro uti nawe umuha umwidondoro kugira gutabarize hama uwo mugenzi wanje kuva ico gihe n'ubu sindasubira kumutora ntarasubira ku murongo nukuri je narifise ikibazo nukuri vyambabaje nabuze ati none umugenzi yabaye iki naciye no mu bandi bagenzi ndababaza amakuru ya Francine bambwiye bose ati nukuri ntibazi amakuru yiwe sinzi ko baba baramusubije mu Burundi sinzi ikibazo umugenzi afise nukuri nashaka mumfashe mumbwire nyene ko uwo muntu mwoba munamwibuka yabarondeye kandi aguhe ifoto yiwe sinzi ko yaba yarakurungikiye ifoto yiwe nukuri muzoba mukoze. Rero jewe uyu muntu nshuti zanje munkurikira ngaha sindamwibuka kubera ndonderwa n'abantu miliyoni. Jewe n'ivyo twavuganye mu kanya mba ndavyibagiye kubera ko usanga tutavuganye umwanya munini ico twavuganye kenshi usanga tuvuganye kuko ivyo tuvugana kenshi bihakwa gusa ingorane z'abantu bari muri Arabia Saudite zihakwa gusa kugwara kutagaburirwa kudahembwa gukubitwa kwimwa telefone n'ivyo bintu ivyo rero usanga kenshi nivyo bintu kunda kuza cane cane mu by'ukuri rero ndakunda basha ahubwo harigera navuga ati nidoga ati nzohava umutwe wanje zohava ku murongo kubera ndi umuntu yarakunda kwibuka cane gose bidasanzwe mugabo ubu ndashobora kuvugana mu kanya ugarutse nkongera kubaza vya bindi iti mbwira nyibutsa kubera ko twako turavugana mu kanya byahakwa gusa na vya bindi hari igihe bishika nkavyibuka nyene mugabo gusa ndakunda no kuvyibagira kubera bisa rero uyu sindamwibuka mugo urumva ko umuntu yahaye amakuru yamubwiye ko jewe twigeze kuvugana rero ntavyo nibuka ico nasavye ni nimero yiwe by chance ncasanga hirya yeje naravuze telefone yanje ni ukuvuga n'uruganiriro nagiranye n'abantu rwaravuyemwo aha rero ndasaba abantu baba muzi badufashe reka twumve indi yodi ngene yavuze ku mwirondoro wiwe. Amazina yiwe yose reka mbaze abagenzi banje twazananye kuko twahuriye mu kigo ahantu avuka ntaho nzi izina ryiwe narenze ni Francine hama twavuye mu kigo co mu Kibenga ikigo co mu Kibenga citwa TMA ikigo co mu Kibenga citwa TMA umudeje waho yitwa Fabien reka rero mbaze abagenzi hariho groupe ndimo y'abantu twapfuye hamwe reka mbaze amazina yiwe yose n'ahantu avuka muje ndabikubwira vyose. Aha nashe nabwiye ati mpa amazina akwiye kugira ngo menye ukuntu ndamutabariza kuko nasanze ata bindi vyangombwa afise ariko amazina yaciye yampa yose akwiye. Hama izina ryiwe ngo yitwa NIbaruta Francine. NIbaruta Francine hama ngo avuka ku Musenyi ngira wa Bubanza. Ku Musenyi wa Bubanza niyo avuka hama twapfuye kuri ofisi yo mu Kibenga harya mu Kinindo harya impande hepfo y'ikiraro ca Kanyosha niho twapfuye hama twapfuye mu Burundi itariki 3 z'ukwindwi 2024 nuko rero sinzi ko yoba yarakurondeye kuko kukurondera ko yarakurondeye ngo ngira akubwira umutabarize kuko yarandungikiye audio wamuhaye umubwira yinjire muri groupe kugira bamenye uko bavuga batabariza umuntu yaca ambwira ngiyo audio yandungikiye tino niwe hari ico bizi ko nje namubwira yego Mugisha mu gutabariza umuntu amuha umwidondoro wiwe wose hama akamenya ukuntu aca mutabariza
mperuka iyo audio nyene kuko nayimurungikiye itarike 30, itarike 30 z'uku kwezi guheze, ukwezi kwa gatatu guheze, n'ubu rero ntarasubira ku murongo. Ntituzi ko boba baramwatse telefone, ntituzi ko amamega yamuheranye, kuko yavuga ati ndagwaye cane banse no kumvuza, ati nukuri ndaremvye banse no kumvuza, basi baranse no kuntaburiza itike nitahire mu Burundi, kuko mbere yaho ngo mabuja we nimba yamubonye muri kamera ariko yifotora, urabona ko ubu nka twe turi ino hari igihe uba wicariye nko mu cumba iwawe ugatora agatelefone ukifata selfie ukaba uriko urifotora, rero wamubonye ngo ariko yifotora ngo aca amubwira ngo ngo we ngo inyuma ngo y'irayidi ngo nzoca ndakurungika mu Burundi ngo uce utaha. Rero aca avuga ati je ndarindiye ko azondungika mu Burundi nuko atazondungika. Nyuma yaho rero mabuja we ngo baramuteze sirikwi, asha yambwiye ati nahashwe gupfa. Rero mu nyuma yaho ambwiriye ko bamuteze sirikwi niwe aca ambwira ati nukuri ndagwaye ndaremvye umutwe, ahantu mva n'ibizunguzungu, ndagira ibizunguzungu n'ubwenge bwose bugahera ukamenga ndikijubuju nkaba ikiyingiyingi n'ubwenge bugatakara. Rero kuva ico gihe ambwiye ko agwaye aremvye azungurirwa n'ubwenge bwose bugahera, gushika n'uwu mwanya n'isaha sindasubira kumva yambo ya Francine. Naragerageje kumurondera ntarasubira kumuronga, abandi bagenzi ngo baramurondera ntawuzi amakuru yiwe. Rero nari nagiye muri iyo groupe y'abantu twavuye hamwe kugira twumve amakuru ya Francine, bose bambwiye ati nukuri twese tuguma tumurondera, tuguma turondeza Francine twamubuze. Umva haheze indwi imwe avuye ku murongo, aho no musi turi itariki umenga indwi, aheruka ku murongo itariki 30. na yiwe rero yose nk'uko nari ndayasavye baciye bayampa. None inshuti zanje, mwe munkurikira kuri runo rubuga Daniel Mugisha, muba mwamumenye, umuntu aba yamumenye ashobora kumfasha kugira ngo uyu muntu tumumenye. Ico bizadufasha ni kumenya abiwabo, hanyuma tumenye ukuntu tumurondera. Ikindi kintu nindaza amakuru yiwe, uwomenya amakuru yiwe, uwo bavanye mu Burundi bakagerana muri Saudiya, uwuzi aho yarari, uwuzi ikigo abarizwako, n'ubu turashobora kumuca kugira tumenye amakuru yiwe. Murumva yuko bavuze ko bahera kuvugana, avuga ko ibihe bitameze neza, acava ku murongo, ushobora gusanga yaratswe telefone, kuko bano barabo bafise ingeso mbi, babonye ufise ingorane baca kwaka telefone kugira ngo ntuvuge. Mbonereho n'akajya ko kubabwira abantu munkurikira ko mwogira ubuhinga budasanzwe bwo kuza muratabaza hakiri kare mutarasinzikara, mubonye bahinduye isura mugahindura iyindi, kuko bano bantu ni babi cane. Ntibababaye ko dupfa, urapfa ntacyo bikubwira. Erega arabambwiye ejo ati none twebwe abarundi tugira ubuntu, kwica umuntu n'icaha, ikiremwa muntu turacubaha, mugabo bano barabu bo kwica umuntu ni halali, si haramu. Uri umukafiri hoho bita ngo kafiri, utari umuyisilamu ngo wakoreye ijuru. Niyo mpamvu kukwica mubona bazana abanyafrika basinze atari abamizirima bakabatanga ibitambo. Burya rero abamizirima ntibakunda guhura n'ivyo vyago, abo babona ari abamizirima neza basenga ntibakunda kubatanga muri ivyo bintu vyabo vy'amashetani. Barose kafiri baca bamutanga muri ivyo bintu bakamwica, bakamugira bismillah. Ko bimeze, bararinda cane. Uwo mumenya yoca mpamagara inbox akampa amakuru yiwe, apana kumenya gusa, uwo gomba kumpa amakuru niwe yobikora neza, akampa amakuru, yobakoze cane. Nipfuza amakuru yiwe kugira ngo turonke ukuntu tumutabariza, kuko murumva ko yagiye avuze mu kugenda, yagiye avuze, yarasize message, kandi ibi ni vyiza. Nubwo yaranyandikiye ntiyampa umwirondoro wiwe, reka ndabereke ikosa yakoze rero vraiment uyu muntu. Murumva ko yaranyandikiye, namubwira ati ndibuka audio namurungikiye baranayinyumvishije ati dada ndagufasha mugabo jewe suko batanga umwirondoro, ati tanga umwirondoro neza ukwiye, hanyuma twumva icyo twogufasha. Ashagenda abwira mugenzi we ngo ambwiye ngo ndamuha umwirondoro, yashambwiye ati mu mwirondoro nyene, kuko urumva je singira umwanya kuganira umwanya munini n'abantu baje kunganiriza, uje nkabona ukuntu baje ndakubwira ibikenewe, ati hakenewe ibi n'ibi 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 bigire ucugaruka.
aho simba ngomba ngo bite ni sawa urakomeye amakuru y'imisi oya, aho mba nandikiye abantu batatu ngerageza kuvuga ibintu bikenewe gusa, mu by'ukuri singanira ibindi bintu biri andeworo y'ivyo ngire ndagufashe, umuntu abimenyere, kiretse usanze ndi free mfise umwanya je nyine nkakuganiriza yashobora gushika, mugabo ahandi uza ukubita ku ntego objectif yawe nyene akaba ari uzana, hanyuma nkashira gufasha ibishoboka kuko nkunda kubikora. Reka rero nibaze ko nawe ubyumvise mu nyuma ariko uzobigenza. Reka kandi mudufashe no kurondera ubumuntu. Reka ngeze ngaha n'ikiganiro singomba ko kiba kinini. Murakoze. Uza kumenya ibiranga uyu muntu atubwire n'ukuri. Murakoze.